Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Bapak Ibu hadirin hadirat, jamaah subuh yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sudah sepatutnya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engkanai ritu Fuang Allah Ta'ala pura natarima lempu ritu sininna parillau doangetta to malebbikkeng ke hadir. 2 bulan yang lalu, de' nafaja rillau ri Fuang Allah Ta'ala makkada, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadan." E Fuang, tapabbarakkakika ri lalenna uleng Rajja, nennia tapabbarakkaki tokka ri lalenna ritu uleng Sya'ban, wa ballighna Ramadan, dan sampaikanlah kami di bulan suci Ramadan. Alhamdulillah, natarimai farillau doangetta Fuang Allah Ta'ala. Sehingga pada kesempatan subuh yang berbahagia ini, kita sudah berada di subuh ketiga di bulan suci Ramadan. Makanya kita patut bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okko toni to malebbikkeng ke hadir, ye, sibole-bole lalalo pada engkaki ritu sujud syukuru lao ri Fuang Allah Ta'ala. Magi na to farellu sujud syukuru ri Fuang Allah Ta'ala, nasaba engkane natarima parillau doangetta. Aja'na iyapa to sujud syukuru yakko nakennaki dalle maega. Apa biasa to tongka to iyapa nasuju yakko engka minasanna tappa nadupai ro minasanna ro, baru dia melaksanakan sujud syukur. Engka to tau, iyapa nasujud syukuru yakko iyaro minasanna mettani kasi, pura to rinillau ri Fuang Allah Ta'ala, naluru tappa mate, mate ro tauwe, nanissengngi anakna makkeda engka minasanna tappa nadupai ro minasanna ro, baru anaknya yang melanjutkan sujud syukur itu. Ah, ini juga penting. Wedding tokki tu sujud syukuru, bahkan isuroki sujud syukuru nasaba engkangetta ritu muttamai Ramalang. Magi to malebbikkeng ke hadir 1 bulan, bahkan 1 tahun. Ye. De' nafaja illau doang ko Fuang Allah Ta'ala, "E Fuang, tenna podo malampe mana kasi umurukku. E Fuang, tareakka kasi adisingeng, sarekkoammengngi engka kasi rapi ri lalenna uleng Ramalang pemeng, tau pemeng." Nah, karena bisa jadi hadirin yang dimuliakan Allah, iyaro tollabae, Ramadan yang lalu, engka tau to riyewa sibawa massempajang. Engka tau to riyewa sideppe makkasiwiang ri bolana ri Fuang Allah Ta'ala. Tapi untuk tahun ini deni kasi gaga. Makanya kita patut bersyukur. Narekki umuru Fuang Allah Ta'ala, narekki adisingeng Fuang Allah Ta'ala, awatangeng. Sehingga pada kesempatan ini, di tahun ini, kembali kita bisa beribadah di bulan suci Ramadan ini. Makanya kita patut bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah subuh yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi di bulan suci Ramadan, sering saya sampaikan bahwa mamadai ladde tu batena Fuang Allah Ta'ala, idi umma sellengnge melo nafadecengi. Iyatu idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di antara 12 bulan ini, engka siddi uleng nafancajingekki Fuang Allah Ta'ala, ri lalenna na iyaro ulengnge, mamadai ladde batena Fuang Allah Ta'ala melo macarinnaiki. Melo padecengiki idi lapong tau. Iyanaritu uleng Ramalang. Nasaba ri lalenna uleng Ramalang to malebbikkeng ke hadir, ada beberapa ibadah-ibadah itu yang tidak bisa kita kerjakan di luar bulan suci Ramadan. Iyapa nawedding ifafole ijama yakko yattamai uleng Ramalang. Ah, pada-padanna puasa Ramalatta to malebbikkeng ke hadir yang kita kerjakan sekarang ini. Iyaro puasa Ramalatta, iyapa nawedding ijama, iyapa nawedding ifafole yakko yattamai ritu uleng Ramalang. Di luar bulan suci Ramadan, taniana tu puasa Ramalang asenna rakko engka to mappuasa. Puasa sunna mani tu napapole. Yarega wedding jaji puasa waji, nassabari puasana ri lalenna uleng Ramalang, iyamiro nasokong nasellai. Nasaba engka puasana de nafafole ri lalenna ritu uleng Ramalang. Apa iyatu idi umma sellengnge to malebbikkeng ke hadir, semua umat muslim itu diwajibkan berpuasa. Sebagaimana firman Allah, "Ya ayyuhallazina amanu taqullah, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam, kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Wahai orang-orang yang beriman, e sininna tau mateppe'e, diwajibkan atas kamu berpuasa. Nawajibkan manekki ritu mappuasangngi ritu ri lalenna uleng Ramalang, sebagaimana diwajibkan orang-orang sebelum kamu agar kamu bertakwa. Makanya idi umma sellengnge nawajikaki. Jadi kongka umma selleng de napuasa, pakolingi, yakko engka umma selleng de napuasa, bisa dikatakan orang itu tidak beragama Islam. Magi to malebbiking hadir, nasaba iya tu puasae mancaji rokonna sellengnge. Na yakko rokonna sellengnge de nefafole, defa tu nasukku asellengetta. Makanya ini penting kami sampaikan ini. Iya tu puasa Ramalangnge wajib. Aja taccule-cule ri lalenna ri tujunna ritu puasa Ramalangnge. Ini penting sekali. Makanya itu yakko engka puasata ri lalenna uleng Ramalang, de naifafole yaregga batali, nawajikaki Fuang Allah Ta'ala untuk sullei ri saliwenna ritu uleng Ramalang. Nasaba mancaji memang itu rokonna sellengnge. Ini penting. Apalagi di subuh yang ketiga ini. Mabiasa tu engka tau mappuasa, nasaba baru-baru muttama uleng Ramalang, terkadang kebiasaannya itu yakko fole massempajang subuh misalna. Iyaro ko pole massempajang subuh, yakko lettui bolana, matterrumi lobo natingka. Apa engka to tu biasa mappakkoro. Natingkai loboe, manrei, na de nasedding alena makkada mappuasai. Apakah puasa itu batal atau tidak? Yakko de nasedding atau tidak disengaja to malebbiking hadir, maka puasa kita itu tidak batal. De nabatal tu puasata. Iyami ko yattungkai makkada yallupai, purani matu manre, nadapi si matu sijang mangoloe, yallupai siwa. Batalni tu. Makanya hadirin yang dimuliakan Allah. Penting sekali ini puasa ini. Nappani to malebbiking hadir, terkait masalah puasa ini sering juga saya sampaikan bahwa tengngerang laloi tu manniat ko meloki mappuasa wajib. Apa iya tu niatna puasae duang rupa. Engka niatna puasa wajib e, engka to niatna puasa sunnah e. Nappani ero dua puasa silengeng maneng tu onronna niatna. Yakko puasa wajib to malebbiking hadir, niatnya itu mesti pa mabbenni. Bettuanna ada yakko meloki mappuasa puasa wajib, niatnya itu harus di malam hari. De nawedding mappuasa toi ri ele'e. De to nawedding mappuasa toi ri tangessoe, bahkan ri arewengnge, mesti pawenni. Waktunya itu setelah sholat Isya, lettu tama wettunna subuh. Yakko engka to de naniat nappa mappuasa wajib to malebbiking hadir, itu puasanya dianggap tidak sah. De nassa puasana iyatu. De napada ko puasa sunnah. Yakko puasa sunnah, weddikki manniat yakko ele'i, wedding tokki manniat ri tangessona, bahkan ri arewenna. Selama pada saat itu, hari itu, de topa gaga anre-kanre tamai ritu tigerro'ta. Contoh misalna, puraki massempajang subuh, naluru tappa liuki, matinroki, melo mani loro to moto. Iyaro moto'ta meloki manre, itimpai loboe de gaga anre, de gaga maka. Maka pada saat itu kita bisa berniat puasa sunnah. Iyami ko puasa wajib mesti wenni. Iyanatu nassabari yakko puraki mattarawe, terkadang di masjid-masjid itu, bahkan di Kabupaten Sidrap ini, rata-rata masjid itu ko pura mattarawe tauwe, biasa tu engka mapparingerrang imunri. Munrinna imangnge makkada pada niakki mappuasa baja. Magi napakkoro to malebbiking hadir, nasaba iyaro to riolota napahang. Makkeda niatna tu puasa wajib e, mesti ilapalakeng ri wenninna sebelum to mappuasa to malebbiking hadir. Iyanatu tujuanna, jadi de tu nagora bawang itu munrinna imang. Tidak sekedar teriak, tidak sekedar mengingatkan, tapi nasuroki makkeda pada niakki mappuasa baja. Yang disayangkan Bapak Ibu sekalian, biasa ko gora niero tau mapparingerrangnge makkeda pada niakki mappuasa baja, elengngi nabaliangngi. Biasa engka gora makkeda, "Insya Allah." Engka to biasa gora makkeda, "Kode cau'i." Ko makkedaki kode cau'i, berarti engka mopa wedding cau'i. Degaga niatna mappuasa iya tauwe. Padahal sitongenna aga ibaliangngi ko mapparingerrangngi tauwe, yakko makkedani pada niakki mappuasa baja, anniakni ero wettue. Nasuroki manniak, de naparingerrangiki manniak. De naparingerrangiki mappuasa, benengnge makkeda iyaro papparingerrangngi munrinna imangnge, "Engngerangngi tu mappuasa bajae." Nappaki wedding mabbali makkeda, "Insya Allah." Tapi makkeda papparingerrangnge, "Pada niakki mappuasa baja." Yakko makkedani pada niakki mappuasa baja, anniakni. Aga pita tajeng. Nah, ini penting sekali hadirin yang dimuliakan Allah. Magai mancaji ru sara essana puasa wajib iye tu niat e to malebbi engka hadir. Mesti pa mabbenni. Makanya pangulutta Imam Malik. Iyaro pangulutta Imam Malik napagguruki yakko bunga tamai ritu Ramalang, yattamaini tu wenni mammulanna uleng Ramalang, nasuroki pangulutta Imam Malik untuk manniat mappuasa siuleng ri lalenna uleng Ramalang. Biasa ifake iyehe. Biasa manniaki makkeda uniakangngi mappuasangngi 30 essona uleng Ramalang na karena Fuang Allah Ta'ala. Magi napakkoro to malebbi engka hadir? Karena dikhawatirkan aja kammana nadapi i wenni-wenni mangoloe, yallupaiwi ritu manniat. Apa biasa je tu idi tau rupa tau itu takkalupaki. Yallupaiwi manniat to malebbi engka hadir. Jadi ko engka to takkalupa manniat, dena namarigaga napalettu puasana nasaba magai, pura memanni manniat maddiolo untuk mappuasangngi ritu siuleng ri lalenna uleng Ramalang. Tapi namotoni puraki manniat siuleng to malebbi engka hadir. Purani iniakang makkeda uniakangngi mappuasa siuleng ri lalenna uleng Ramalang. Tetap kita dianjurkan untuk berniat di setiap malam harinya di bulan suci Ramadan. Jadi namoni puraki manniat 30 essona, tettakki ianjurkan untuk manniat di setiap malam harinya di bulan suci Ramadan. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Kemudian, iyatu ri lalenna uleng Ramalang, termasuk itu uleng Ramalang ni'matun aziman. Yasengnge ni'matun aziman, pappinyameng kaminang maraja. Magi to malebbi engka hadir, nasaba iyanaro nangnge urampengekki ri lalenna uleng Ramalang, mamadai ladde batena Fuang Allah Ta'ala melo padecengiki idi lapong tau. Iyatu ri lalenna uleng Ramalang ipalleppi-leppi appalangnge. Sampe-sampe pura narampe Nabitta makkeda, cicaki makkasiwiang, cicaki massempajang ri lalenna ritu uleng Ramalang, pada elona yakko ekka 70ki massempajang ri saliwenna ritu uleng Ramalang. Onro kanja'na ero yasengnge uleng Ramalang. Jadi sisaki bawang massempajang, cicaki makkasiwiang ri lalenna ritu uleng Ramalang, itu sama pahalanya kita salat melaksanakan ibadah 70 kali di luar bulan suci Ramadan. Makanya biasa engka makkutana makkeda, "Iyaro naseng iya Ustaz, de nengka upogau'i sempajangnge. Makkokke makkiappona engka napoku. Kira-kira pekkogi caraku untuk sullei sininnero pakkasiwiangnge sempajangnge iya de'e nengka upapolei?" Inilah jawabannya hadirin yang dimuliakan Allah. Yakko meloki sellero sempajatta, tapakessingini sempajatta ri lalenna uleng Ramalang. Apa ko cicaki massempajang lalenna uleng Ramalang, pada elona ekka 70ki massempajang saliwenna uleng Ramalang. Itu bisa tertutupi salat kita yang pernah kita tidak lakukan di luar bulan suci Ramadan itu. Jadi ko ekka limaki sesso makkasiwiang massempajang, kali nero, 5 kali 70. 300. Ye, eganna sempajang pura ipapole to malebbi engka hadir. Ini dahsyatnya bulan suci Ramadan. Termasuk nitu sempajang sunnah e. Itu sempajang sunnah tarawewe, nanti bisa kita kerjakan di bulan suci Ramadan. Saliwenna uleng Ramalang, ko engka to melo mattarawe, dena naessa. Magai nasaba taniana wettunna. Dena pada-pada itu sempajang sunnah laingnge, pada-padanna sempajang tahajud e, sempajang duha e. Itu semua bisa dikerjakan di luar bulan suci Ramadan. Tapi itu sempajang sunnah tarawewe to malebbi engka hadir, nanti bisa kita kerjakan salat sunnah tarawih itu, yakko engkaki muttamai uleng Ramalang to malebbi engka hadir. Witteri e. Iyaro witteri e namo tania Ramalang wedding tokki mawitteri. Hanya saja saya ingin menyampaikan bahwa iyatu sempajang sunnah witteri e to malebbi engka hadir, disunnahkan dilaksanakan berjamaah pada saat bulan suci Ramadan. Pakkolingi, itu sempajang sunnah witteri e disunnahkan dikerjakan berjamaah di bulan suci Ramadan. Di luar bulan suci Ramadan, de'to naisunnakaki mabberejama mawitteri to malebbi engka hadir. Jadi tausahakan iyaro ko meloki mawitteri, abberejamaki. Yakko okkoki uleng Ramalang. Nappani tu sempajang witteri e, yakko witteritta dua rakaat dengan satu rakaat ifafole, beda tu niatna. Iyatu yakko mawitteriki duang rakaat jolo nappa sirakang, beda tu niatna. Yakko duang rakang melo ifafole, makkeda niatna usalli sunnatan minal witri rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Pakkolingi, makkedai niatna usalli sunnatan minal witri rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Iyaro ko dua rakaat jolo. Yakko meloni fugau'i sirakanna, makkedani tu niatna, "Usolli sunnatal witri." De nagaga minalna. Iyaro perbedaanna ro. Jadi ko dua rakaat jolo melo ijama, makkedaki, "Usolli sunnatan minal witri." Yakko sirakang mani melo ifafole, makkeda mani, "Usolli sunnatal witri rakaatan." Jadi di sini perbedaannya. Jadi aja kammana maniaki massempajang witri dua rakang, makkedaki, "Usolli sunnatal witri." Tatambai iyaro minal witri. Itu perbedaan niatnya salat witir dua satu. Yapoko massempajang witri ki tellung rakang, itu langsung, "Usolli sunnatal witri salasa rakaatain." Ya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini juga terkait masalah salat tarwih. Nasaba iyapa nawedding ifafole yakko yattamai ritu uleng Ramalang, maka upalettukaki termasuk lao ri aleku pribadi makkada, tapakessingi lalo itu sempajang sunat taraweta tu. Tapakanjaki tu sempajang sunat taraweta. Karena terkadang ada orang yakko purani buka tau malebbikkeng ke hadir, mabiasa ladde engka tau de nanulle lao mattarawe. Magi tau malebbikkeng ke hadir, nasaba de nanulle marigagai nataro esso. Iya. Padahal kesempatan narekki Puang Allah Ta'ala, iya. Ini kesempatan yang diberikan Allah kepada kita semua untuk memperbaiki ibadah-ibadah kita. Makanya aja tacuru bengi riasengnge sempajang sunna tarawih. Hanya saja banyak yang masih memperdebatkan ini. Mega mopa to iyaro wita mappasiwangi iyaro tarawewe. Iyaro antara tarwi 8 dengan 20. Ini sering, setiap tahun ini saya sampaikan, makkeda aja na tappangewangi ero. Ero sempajang sunat tarawewe ro. Pada-padanna kapang ko masigitta iye, siaga je sempajang sunat taraweta ke? 8 dengan 20. Jadi dua rupa taraweh. Engka arua, engka 20. Utanaiki sipema, kega mega arua na 20? Ha? Kega mega arua na 20? Mega arua e? Mega 20 e. Niga sipagguruki makkeda mega arua e? Namo anana itanai makkeda kega mega arua na 20, tettai mega 20 e. Benengnge makkeda ka kega mega malai tarawena, weddikki mabbali makkeda wedding tu jaji mega arua e. Tapi antara 8 dengan 20 ini tettai mega 20 e. Tidak bisa dimungkiri itu. Musti banyak yang 20. Iyaro melo ipalettukaki makkeda aja na tappangewangi ero. 8 dengan 20, mau 8 atau 20 terserah idi mani. Kegi-kegi tayakini, iyanaro tajama ro. Hanya saja yang melaksanakan tarwi delapan rakaat ini, aja lalo nassu pole timutta makkeda, iya je tu tarawe arua e siba 20 e pada-pada moi. Pada-pada matoi aga appalanna. Yakko iya tu tafau massu pole ri timutta tersinggungi pattarawe 20 e. Aga naseng pattarawe 20 e, nyameng patu iko. Cinampa mu makkasiwiang, engka kidi lettu tengnga benni, nappa meloko pappada-pada appalanna. Tersinggung itu. Makanya aja na tassu ero, tayakini bawani, tapogau bawani. Apalagi ko yappangewangi ero, apa engka to biasa ulolongeng ero mappangewang. Makkeda pokokna yakko 20 tarawena tauwe, neraka tawana. Yak makkeda to ero pattarawe 20 e, na iko hatu tama neraka, apa ceddemi tarawemu. Aja nero tappangewangi. Magai? Apa engka ammana tau mangkalingai makkeda iyaro tarawe arua e neraka tawana, 20 tarawena neraka tawana, mette toni tu mati tu siddie mangkalingai makkeda nalapa tu deceng pale iya dewa tarawe. Magai nasaba e, arua e neraka, 20 e neraka. Aja bawang na to mattarawe, apa neraka mana satu nalolongang. Aja na tappangewangi ro. Mana yang kita yakini, itulah yang kita kerjakan. Melo arua atau 20, idi mani. Yang hanya kita perlu tanamkan bahwa semakin banyak kita kerjakan, maka semakin banyak pula pahala yang kita dapatkan. Inaro tatarro, pena i mega ijama, pena mega to itu appalang ilolongang. Seperti itu hadirin yang dimuliakan Allah. Makanya penting sekali ini. Jadi aja na tappangewangi ero antara arua e sibawa 20 e. Yang mengerjakan sholat tarwih delapan rakaat silahkan. Apa mesti engka to tu dalile nakkatenni alena. Begitupun dengan tarwih 20, yang melaksanakan tarwih 20, jangan sekali-kali pernah menyalahkan orang yang melaksanakan tarwih delapan rakaat. Idi na, jadi ko 20 tajama, tajama ni tu 20 e. Idi arua e, ko arua tajama, tajama toni tu arua e. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini terkait masalah salat sunat tarawih. Upakolingi pemeng makkeda, cicekki tu massempajang ri lalenna uleng Ramalang, pada elona yakko massempajaki ekka 70 saliwenna uleng Ramalang. Nah, sementara di setiap tahun, Pasti kita ingin meningkatkan kualitas ibadah kita selama di bulan suci Ramadan. Ko weddingngi pale iyaro biasa, ko aruami biasa tajama untuk tahun-tahun berikutnya, makkedaki si, melo kasi coba-cobai madduappulo misalna. Yakko purani tacoba na de mopa tulle, lisuki siarua, namarigaga. Ini namanya, ini bulan suci Ramadan ini menjadi ajang latihan untuk kita semua beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian seterusnya, melo tokka palettukaki makkada, engka to tu siddi pakkasiwiang iyapa nawedding ifafole ijama yakko yattamai uleng Ramalang. Apa itu? Zakat fitrah. Itu sekke pittarae, iyapa nawedding iwaja sekke pittarata yakko yattamai uleng Ramalang. Di luar bulan suci Ramadan kita tidak bisa lagi membayar zakat fitrah. Yakko saliwenna uleng Ramalang, taniana tu sekke pittara asenna. Zakat mal mani, sekke waramparang. Iyatu yasengnge sekke pittara, sekke'na lanro aleta. Upakolingnge. Yasengnge sekke pittara, sekke'na lanro aleta. Waktunya kita bayar itu zakat fitrah itu mulai memasuki bulan suci Ramadan di hari pertama, lettu menre pakkatobbae ri esso allepperengnge pittarae. Ko menreni pakkatobbae, makkatobba alleppereng pittara, makkedani assalamualaikum, orang sudah tidak bisa lagi membayar zakat fitrah itu. Tapi mappammula 1 Ramadan, lettu koronna wattue, orang bisa membayar zakat fitrah. Yang saya ingin sampaikan adalah, yakko masagenani ri seseta, tawajani sekke pittarata. Aja'na tatajang iyaro makkada, melopi malleppa te wajai. Iyaro sekke pittarata yakko masagenani ri seseta, sudah bisa kita bayarkan dari sekarang. Magi to malebbikkeng ke hadir. Pena'i masija tawaja iyatu sekke pittarata, maka semakin cepat pula zakat fitrah kita itu dibagikan. Weddingngi pena masija yabbageang nasaba magai. Tidak menutup kemungkinan di kampung kita ini. Okko Rappangie, engka mopa kasi tau degaga wedding nanre ri lalenna ero essoe. Tidak menutup kemungkinan ada orang, ada tetangga kita, ada saudara-saudara kita di bulan suci Ramadan ini meloi kasi buka na degaga wedding napake buka. Ya, itu tidak menutup kemungkinan. Ya. Makanya hadirin yang dimuliakan Allah, semakin cepat kita membayar zakat fitrah itu, maka semakin cepat pula itu zakat fitrah kita itu dibagikan, disalurkan. Wedding toni jaji to malebbikkeng ke hadir, yakko natarimani kasi iyaro sekke pittara ero, engka tona napake alena makkamaja sekke pittara. Jadi iyatu tau mattarima sekke pittara e, itu sekke pittara natarimae, wedding tu kasi napake pemeng makkamaja sekke pittara alena. Nah, makanya hadirin yang dimuliakan Allah, aja natatajang makkada terakhir pi. Melopi malleppa tauwe, apalagi ko wenni alleppereppi. Apa ero wita ya keadaangnge makko, iyapa namelo maja sekke pittarana yakko narapi wenni alleppereng. Onro tona kasi nasessani ero tau mattarima sekke pittara e. Eganna melo natarima sekke pittara e. Parellu tu tapahang makkeda itu tau mattarima sekke pittara e, engka matotu kasi keluargana, melo matoi sipulung sibawa keluargana ri wenni allepperengnge. Makanya hadirin yang dimuliakan Allah, tausahakan. Yakko masagenani ri seseta yehe, kita sudah bisa membayar zakat fitrah ini. Weddinni mattarima. Makanya panitia penerima zakat fitrah ini mesti, aga senna? Ibukkani ero. Ibukkani. Yang mau membayar zakat fitrah sudah bisa. Ero panitia penerima zakat fitrah ini. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini ibadah yang hanya bisa kita kerjakan di bulan suci Ramadan. Kemudian seterusnya yang terakhir, engka to tu siddi pakkasiwiang to malebbikkeng ke hadir, ini bisa kita kerjakan di bulan suci Ramadan, wedding to ijama ri saliwenna uleng Ramalang. Kege ero mabbaca Akorang. Apa iya wita makkukue yakko melo ite mengaji natamaipi uleng Ramalang. Bahkan orang di bulan suci Ramadan itu berlomba-lomba untuk mengkhatamkan Al-Quran. Padahal iyaro Akorangnge namo tania uleng Ramalang wedding tokki mengaji. Wedding tokki mabbaca Akorang, wedding matokki mappatamma Korang. Yang saya ingin sampaikan adalah, yakko meloki pale mangaji ri lalenna ritu uleng Ramalang, tausahakan laloi okkoki wettunna mangaji, nappaki mangaji. Magi wakkada to malebbikkeng ke hadir. Banyak sekali orang onro manggabu-gabunna melo patemma iyaro Akorangnge, namo tania wettunna mangaji, mangaji to. Kegana contona, mattengngangngi maccarama tauwe. Maccarama tauwe nangaji to. Mega gakkoe? Oh, de to gaga. Sesami. Ini penting kami sampaikan. Apa mega tau, wettunna accaramangnge mangaji toi. Engkani kasi paccaramae siladda maccarama yase. Mabbusa-busani timunna paccaramae yase maccarama. Engka to alena pabbusai timunna yawa mangaji. Onro tona nagangguni sideppena. Iyaro to sideppena melo marengkalinga carama. Engka toi alena maka rukka mangaji. Gangkanna ero to sideppena dena nangkalinga carama. Iya meniro mangaji ero to nangkalinga. Pura itanai gurutta ko Sengkang makkeda, "Tabe, Fung. Kira-kira kega mega, kega lebbi malebbi antara mendengarkan ceramah dengan membaca Al-Quran?" Makkedai gurutta ko Sengkang, "Malebbi inaseng marengkalingai ceramah daripada mabbaca Quran." Mage tau malebbikkeng ke hadir. Iyatu naseng mangajie, namo taniaki okko masigi'e wedding tokki mangaji. Namo okkomi bolata tuda-tuda wedding tokki mangaji. Tapi itu naseng maccaramae, yakko tollo masigi'e nappaki marengkalinga carama. Apa tidak mungkin itu paccaramae melo ilo bolata maccaramaki pemeng. Ini penting. Makanya yakko meloki pale mangaji, sesuaikan pada tempatnya. Okko wettunna ni mangaji, angaji ni. Detonna yacciaki mangaji. Apalagi to malebbikkeng ke hadir, itu mendengarkan ceramah itu salah satu penggugur dosa. Pernah suatu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam mappengajiangi pada iye. Maccaramani Nabitta yolona sahabae. Iyaro wettunna maccarama Nabitta tappa engka kallolo. Tama pakanjaki tudanna marengkalinga carama. Iyaro kalloloe bunga tamana, wettunna tama melo mangkalinga carama, caramana ro Nabitta, iyaro oranewe mabolo keppu. Pokokna mabolo maneng, degaga pita kecuali isinna ero. Ituju matai ko Nabitta, iyaro Nabitta makkapuru linrona mitai. Magi nakkapuru linrona Nabitta, makkutanai sahabae makkeda, "Eh, surona Allah Ta'ala, magi je nakkapuru linrota mita iyaro tau ero?" Aga nasa Nabitta, issengngi makkeda iyaro nasa kallolo tamae, ahli maksiat. Pokokna asalang engka najama, musti anu nacacca Puang Allah Ta'ala. Tori dosami ba najama ero. Kemudian dilanjutkan pengajiannya Rasulullah. Meloi selesai pengajianna Nabitta, natuju matai pemeng ero kalloloe, cawa cabberu'i Nabitta. Cawa cabberu'i Nabitta. Makkutana si sahabae makkeda, "Maga si tamicawa, eh, surona Allah Ta'ala?" Aga naseng Nabitta, "Yakko iritai naseng nangnge ero kalloloe mabolo keppu, magi namelo selesai caramae, magi namelo selesai pengajiangnge, mapute sassa pada keppute." Bening sekali. Apa artinya, hadirin yang dimuliakan Allah? Nassabari engke pakessingi tudanna. Nassabari engke pakanjaki parengkalinganna mendengarkan ceramah pengajian Rasulullah. Nassabari nafallolori ritu dosana, ifalloloi dosana ri Puang Allah Ta'ala. Makanya de itu nawedding accirubeangi ro. Yakko engka paccarama to malebbikkeng ke hadir, tapakessingi tudatta. Tapakessingi parengkalingatta. Ko wettunnani tauwe maccarama, arengkalingani jolo carama. Pajapi matu te maccarama, nappaki tapatterru ero baca Akoratta. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi inilah beberapa poin yang bisa kita kerjakan di bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan Puang Allah Ta'ala tettaki nawereng umuru malampe, tubuh majjappa, kesehatan, kesempatan sehingga kita bisa full beribadah di bulan suci Ramadan ini, lettuki esso alepperengnge, kemudian nawerekki pemeng umuru malampe Puang Allah Ta'ala untuk menghadapi bulan suci Ramadan di tahun yang akan datang. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Saya akhiri dengan ucapan wabillahi taufiq wa sa'adah. Minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.